Emare koronavirüs ma roj bi roj pisarisne. Binatê roja verîn û hîrin. Sê serd guretiş û jon asen. Nuweşonit adir vîciyen. Nuweşon qirik de cina teyîn zî nidecena. Teyîn zereyên tîyoyena û ginên emelir. Nuweş werd xwe sê her wext wên. Recê çêrin. Nuweşonit dêç qirik zîdiyen. Vengin ğêriyen. Adir leşiyên nizda 26 derece û nîyem. Nuweş werd û şimitişit kuen zwarê. Binatê sarê decayiş û emel asayişê recê çêrinê. Recê poncin. Rewş hîna beno xirab. Qirikê diyo dej û xidar est û. Werd û şimitişit ben zwar yo gure. Ğêriyeyî veng hîna zêdiyaw. Ki wextê xwe bileqin her cayekî deceno. Pêrê waslê pa ling û destona decin. Recê şeşin. Adir leşekê 28 derece û. Dêç qirik û qixayiş aseno. Wext werd şimitiş û qalkerdişit qirik ziyeda decena. Ki zaf qeyfleyê asen û zerekî zaf tîyoyena. Nuweş nefes guretişit kuen zwarê. Dêc morikon heton serê engişton yîyen. Pîzî şeyiş û virtî zaf zîdiyen. Recê hotin. Adir leşê nuweş beno 28 derece. Nuweş zaf xixen û belxom erzeno teber. Leşê merdimid û sarê merdimid dej virîcayiş û emel zîdîn. Recê heştin. Nefes guretiş zêde beno xirab û zwar. Sînên nuweş beno giran. Qixayiş, dêç sarî û waslê decayiş hêna zî bên zîd. Germ leşê nuweş keno 28 jwar. Recê nowin. Asayişê nuweş zaf beno xerab. In asayişê nuweş pê Wezaretê Tenduristî a Singapur bîhedire. Ekşimadê înê asayişon ra asayiş asên şêrên xwe test bikin, neweşxone an zî doktorit. Emarê vîrus COVID-19 nefes guretiş zwarê, sîne dej, riyok an zî lûyek bîhoz. Ina vîdyot pêrê asayiş semêt jon korona emew vatiş.